Республика үрдүнэн ыам ыйын 15 күнүттэн сүрбэккитигэр диэри дьиэ кэргэн нэдиэлэтэ бара турар. Бу иитинэн Үөһээ Бүлүү улууһугар дьиэ кэргэн күнэ ыытылынна. Саргылан саха ыала диэн тэрээһиҥҥэ оскуолаҕа киирэн инньээҥи тоҕус оҕо уһуйааннарыттан, биэс оскуолаттан барыта отуттан тахса бастыҥ дьиэ кэргэттэри чиэстээтилэр. Тэрээһин үөрүүлээх түгэнинэн уһуйаан иитиллээччилэрэ, оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыылаах эҕэрдэ кэнсиэр буолла. Саргылан саха ыала диэн тэрээһини оҥорон кыттабыт. Бу тэрээһин проегын ааптардара Константин Шудунович Чиряев аатынан Ороһутааҕы этнопедагогика музейа, норуот педагогикатын ассоциацията, улуустааҕы дьиэ кэргэн киинэ уонна бу Тобуруокап аатынан культура киинэ буолабыт. Бу үөрүүлээх күҥҥэ олохтоох нэһилиэнньэ бэйэтин болҕомтотун оҕо инники дьылҕатыгар дьиэ кэргэн суолтатын, оруолун үрдэтиигэ уурарын туһаайда. Ну а мы здесь, в своем районе, хотим этим привлечь не только проблемные вопросы, но и чтобы поддержать вообще семью, тем более многодетные семьи. Чиэстэммит дьиэ кэргэттэр билсиһэн бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээс олохтостулар уонна тэрийээччилэргэ махтанан туран инникитин да маннык тэрээһиннэр үрдүк таһымнаахтык ыытылла туралларыгар баҕардылар. Евгений Титонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.